Este es Pepe, y en este video lo tendré que defender de distintos mobs que van a venir por oleada. Y por cada oleada que complete me van a dar 5 pesos. Y aquí están los cofres de 1 peso, 10 y 20. Aquí está el de 1, aquí el de 10 y aquí el de 20. Bueno, a ver, la primera oleada pues, son estos dos zombies. Pero mira, si no me dan ni una, me doy 1 peso más. Ven acá, te voy a enseñar mi PP de 1.16. Sin tu amigo no eres nada. Porque eres malo, no pusiste parate, Josita. Tilín.exe. ¡Pum! ¡Pum! No, te voy a matar. No. Bueno, a ver, se repite. Aparte no tenía mi perro parado, así que... O sea, no, literalmente no tenía perro puesto. Así que vamos, perro, tú pelea contra ese y yo contra ese. Nos todos los dios que ellos me pegan a mí. Mi perro ya se mató uno. Pégale, perro, pégale. Buena, perro. 5 pesos para la casa. Bueno, a ver, con 1 peso. 1, 2, 3. Ah, pues... No sé para qué está la tierra, la verdad. Así que esto yo me lo pongo. Obviamente tengo que estar en creativo. Pucha, bueno, obviamente tengo que estar en creativo para... Pues para spawnear las cosas. Pero... Obviamente no me gusta para bajarle vida o así. Ahorita déjame ponerme mi armadura de cuero y mi espada y ya. Listo, y ahora... aprovechando la carne de zombie que tiraron, la voy a agarrar, no me la voy a comer, se la voy a dar a mi perro para que se cure toda la vida. Y vamos al siguiente jefe. Y bueno, aquí está mi perro. Lo voy a dejar sentado porque ya vi cuál es el contrincante. Agregó una nueva cosa que son estos palancas de aquí. Ay, no, también me di cuenta que ahorita que edité el video que sonaba mucho mis teclas, así que ya las arreglé. Y ahora, pum pum pum. Y ahora voy a dejar mi perro más que sentado porque esta va a ser bien difícil. Es un zombie. Perro, no puedo. Perro. No es cierto, es que si lo paro. No, perro. Ocupo el perro. ¿A poco sí, Tilín? Sí lo ocupo. Espérate. ¡Pepe! ¡Pégale! Ya, listo. No te atrevas a pegarle a Pepe. No puedes. Porque... No sé, no pasó nada. ¡Pum! ¡Hijo! ¡Pum! Ahora sí voy a tener que mantener distancia contra ti. No voy a dejar que te acerques a Pepe, obviamente. Mira, es más, si spameo creo que funcionará. No. Ve, le hice como le hice. Vámonos. Pepe. Bueno, Pepe. Sí. Bueno, como aquí ya acaban de ver, ganamos gracias a Pepe. Obviamente no nos morimos para nada. Como yo sé que rival es el siguiente, voy a venir al cofre de 1. Pum. Ya sabrán cuál es este huevo. Así que ya, agarro 5 de tierra y vamos al siguiente jefe. Bueno, vamos a dejar a Pepe ahí sentado, porque en esto no lo vamos a ocupar, porque pum. Y nos enfrentamos hacia el golem de hierro. Así que le vamos a pegar y nos vamos. Listo, ahora sí, ya nos enfrentamos al golem de una vez y ganamos todas las oleadas sin morir.